Le voyageur, ouvrez-moi cette porte où le frac en pleure. La vie est variable aussi bien que le rythme. Tu regardais un banc de nuages descendre avec le paquebot orphelin vers les fièvres futures. Et de tous tes regrets, de tous tes repentirs, te souviens-tu? Vagues, poissons, archers, fleurs surmarines, une nuit c'était la mer et les fleuves qui répandaient. Je m'en souviens encore. Un soir, je descendis dans une auberge triste auprès de Luxembourg. Dans le fond de la salle, il s'envolait un Christ. Quelqu'un avait un furé, un autre un hérisson. J'en jouais au cas, et toi tu m'avais oublié. Te souviens-tu du long orphelinat des gares? Nous traversâmes des villes qui tout le jour tournaient et vomissaient la nuit le soleil des journées. Ô matelots, aux femmes sombres et vous, mes compagnons, souvenez-vous-en. Deux matelots qui ne s'étaient jamais quittés, deux matelots qui ne s'étaient jamais parlé. Le plus jeune en mourant tomba sur le côté. Ô vous, chers compagnons, sonneries électriques des gares, chants des moissonneuses, traîneaux d'un boucher, régiment des rues sans nombre, cavalerie des ponts, nuit livide de l'alcool, les villes que j'ai vues vivaient comme des folles. Te souviens-tu des banlieues et du troupeau plaintif des paysages? Les cyprès projetaient sous la lune leurs ombres. J'écoutais cette nuit au déclin de l'été. Un oiseau langoureux est toujours irrité, et le bruit éternel d'un fleuve large et sombre. Mais tandis que mourant roulait vers l'estuaire, tous les regards de tous les yeux, les bords étaient déserts, herbus, silencieux, et la montagne à l'autoride était très claire. Alors, sans bruit, sans qu'on pût voir rien de vivant, contre le mont passèrent des ombres vivaces, le profil où soudain tournant leurs vagues passent, et tenant l'ombre de leurs lances en avant. Les ombres contre le mont perpendiculaire grandissaient ou parfois s'abaissaient brusquement, et ces ombres barbues pleuraient humainement, en glissant pas à pas sur la montagne claire. Donc, reconnais-tu sur ces vieilles photographies? Te souviens-tu du jour où une abeille tomba dans le feu? C'était tout en souvient à la fin de l'été. Deux matelots qui ne s'étaient jamais quittés, l'aîné portait au cou une chaîne de fer. Le plus jeune mettait ses cheveux en frasque. Ouvrez-moi cette porte qui le frappe en pleurant. Ta vie est variable, si bien que le rythme.